szczęść Boże wszystkim tym, co nas oglądają. Dzisiaj 2 razy będzie takie szczęść Boże, bo moim gościem jest ksiądz proboszcz. Ksiądz proboszcz taki fary, który ma 200 lat historii, a 4 faroży. Proszę się przedstawić, proszę księdza. Tak, jestem proboszczem w parafii świętego Józefa w Chorzowie, to jest Chorzów II, inaczej teraz ostatnim czasem nazwano też Cwajka. 200 lat to może za dużo, ale po 200 już my są. Rzeczywiście, że jest czwartym proboszczem, 4. farożym, co jest ewenementem na skalę europejsko-światową, że rzadko się zdarza, że były takie parafie, gdzie ten ksiądz jest do końca, do emerytury. To znaczy do emerytury, to praktycznie chyba do śmierci, bo to 4 faroży na 200 lat, to po 50 Kiedyś lat tak było, ale my nie są od urodzenia farożami. Ja wiem, ale 50 lat posługi prawie, nie? No, to tak kiedyś było, nie? Kiedyś było tak, że oni po 3, 4, 5 latach zostawali proboszczami, a teraz w tych czasach, kiedy nastąpił w latach 60., 70. taki, no jeszcze nie, taki wielki boom na seminarium, wtedy był największy, no to w naszej diecezji biskup zarządził 65 lat, idziesz na emeryturę ZUS-ową, panu już dziękujemy. Aha, czyli to też tako pędzeją na przymus, to znaczy to co niektórzy zrobili pretekst, żeby mnie 2 lata dołożyć, a? No bo teraz 67, nie? Tak to teraz wygląda. Zobaczymy, jak będzie później. Może być taka sytuacja, że tych księży będzie, bo jest coraz mniej, że będzie biskup prosił, żeby przedłużyć, ale jest to mądre, ja uważam. No, to znaczy mądre to można do tych, ja uważam tak, proszę księdza, żeby raczej nie było wieku emerytalnego i no w to ma siły, chęci, możliwości, to robią jak najdłużej. A w to już nie ma sił, nie ma chęci, tak, nie ma tylko, możliwości. że potem jak się człowiek, już nie mamy kontroli trochę na tym. Jesteśmy starsi, ten nasz umysł różnie operuje. Nie wszyscy jesteśmy takimi mędrcami, że mamy taki dystans do siebie i często bywa tak, że my jako ludzie starsi mamy też swoje pewne przyzwyczajenia, swoje śmiesznostki i być może parafia potrzebuje jednak pewnej granicy. I ja osobiście uważam teraz, żeby się bardzo cieszył, jakby była ta sytuacja takiej potem innego posługiwania ludziom jako ksiądz. No zobaczymy, jak to będzie. No ja, ale muszę wam padać, że ksiądz proboszcz tam ze tych pnioków, bo to też pnioki nazywają, tam ta dzielnica Chorowa, jest muzykantem, no i pszczelarzem, nie? Pszczelarzem też. Pszczelarzem też. No a skąd to te pszczelarstwo tak u was? Bo wiem, że jeden farosz Kasik tu na Śląsku był słynny pszczelarz. Tak, pszczelarz to był w Małopolsce, w Kamiannej to się nazywało, ta miejscowość, to on rzeczywiście, on jest, już nie żyje, on jest liderem, jeśli chodzi o literaturę, jeśli chodzi o znajomość rzeczy. A skąd mi się to wzięło? Dlatego, że moim takim pierwszym takim pomysłem na życie to było pójść, ja pochodzę z Siemianowic, z Laurachity i to było moje marzenie, żeby pójść do szkoły średniej, do szkoły tej leśniczej, do Brynka. Chcieli ze Świerklańca na Trąskie Góry, ale mama nie chciała mnie puścić. Nie? A ja już chodził do szkoły muzycznej taki, że tak powiem, taki einfachowszy do popołudniu, ognisko-muzyczne. No, jako że mama mnie nie chciała puścić, to idę się w takim razie kształcić, bo no, tak rodzina muzyczna zapisał, że się są do szkoły podstawowej muzycznej na Dąbrówki do Katowic. No to także to przynajmniej wam się na pędzy nie będzie mierzło. A mi się w ogóle nie pewno. No, ja też padłem, że ja by bez roboty wytrzymał, mnie by się stykło tymi moimi hobby, zajmować, tam coś napisać. I dlatego czekam na emeryturę. I bez to mnie te 2 lata, co mi dołożyli, to uważam rabunek 4 lat, nie? Bo 2 lata dłużej, 2 lata krócej, nie? 2 lata krócej wolności, 2 lata dłużej płacić, nie? No, widzę, że też to tak mamy na tak podobno że tak powiem, płaszczyzna, że chce nam się żyć. No żyć to ja bym chciał do śmierci przede wszystkim w zdrowiu, nie? Nie zawsze po buczek tak nie? Bo czasami było, że tak jak moja która 90 lata przeżyła,
to już goda, wiesz, Leo, ta śmiertka u mnie zapomniała, ta kartka przeciepła, a mogłaby się wrócić, bo ona nie pamięta, że z tego rocznika jeszcze ludzie są. Oby nas tak nie pokarało. Oby nas tak nie pokarało, oby my nie musieli rzekać o śmierci, no żeby my mieli do końca życia jakoś ta chęć, ten power, ta pokazanie tym młodszym, że idzie coś jeszcze zdziałać, nie coś zrobić. Tak, a propos tego, to bych chciał powiedzieć, że ta muzyka mi bardzo pomaga, już pomijając to, że umia zobaczyć, co jest fajne, co nie jest fajne, mi się pewne rzeczy nie podobają, nie podoba mi się, jak ktoś chlipie, albo na przykład jak w kościele jest niedobrze zrobione coś, niedobrze zagrane, nie? Ale mam taki swój świat, że jakbym wszystkiego dojść tak na wieczór, bo mój zakład pracy jest dom, a dom jest moją robotą, tutaj nie ma zmiłuj się, no to biorę klarnet na wieczór i się zagram koncert Mozarta na klarnet i go do mam wszystkich kajś. Aha, to jest takie coś, co jakby to powiedzieć, styl psychiczny odrzucenie wszystkiego, co w ciągu dnia było nie za Trzeba łamać schematek, to się go trzeba łamać komfort zony mądrze. Ja, no, to jest prawda, bo ja też się zajmuję tymi rzeczami, jak wiecie, ja ten program tutaj z Kulitego pokazuje, że i z Farożem idzie pogadać. Dlatego my się spotkali. Po to my się spotkali, nie żeby pokazać, że idzie pogadać. Nie tylko trzeba mówić, bo idzie gadać. Co prawda przed wojną szło taki widz, że jeden się spowiadał u Faroża i go do księże proboszczu wczoraj go do po polskiemu. Nie, przedwczoraj go do po polskiemu, przedwczoraj go do po polskiemu. Pierobol, przestań się chwalić, godaj coś to nagrzeszą. To jest ten. A poza tym mnie się zdaje, że my Ślązoki mamy troszkę większy dystans do duchowieństwa, że to nie jest tak jak indziej, że Faroż to jest jakiś poboczek, do nas Faroż to jest Faroż, z którym idziemy zagrać w karty. W środę zawsze gram szkata. O, widzicie? No to szkaciosz, nie? Że ja jeszcze pamiętam, jak tutaj na Fryncicie był młodociany, był w takiej grupie młodych, to zawsze jak tam to ino z mnie spotkał ksiądz Szklosz, padł, Leo, obejrzyj, czy jest wielebny wieleba, bo mu chęć pograć w szkata, a widzę, że nie możesz co robić, to się zrobimy ze 2 szpile, nie? Nie było to o pieniądze, żeby ktoś nie myślał, że Faroże jakiś hazard uprawiają, broń Boże. To było zawsze napisanie. Nie? Zawsze to było, żeby pokazać... To się mieli lajtowy szkat. Znaczy, jak nie na farze, to my grali fenikowego. No tak. Bo to nie trzeba było rachować. Tam złote szło przegrać, 2 złote wygrać, nie? To jest dobre hasło. To jest Grosie fenikowego szkata. To fenikowego szkata to my grali. No a nigdy my żadnego złotkowego, ani takich nie, bo to już wtedy grają pieniądze, a nie szpilowanie. I emocje grają. No i pieniądze grają, nie? To już jest co innego. Także szkat. No widzicie, Faroż albo szkacie z nim idzie pogoda. Pierrą, więcej. O wszystkim możecie gadać. No, to ja myślę, że będziemy po lekku kończyć. To chyba, że macie coś jeszcze ciekawego. A z ciekawych rzeczy mam dużo ciekawych rzeczy, bo też bardzo mocno tak się dobrze czuję w sporcie, się tam to polotą po parku, na nartach bardzo dobrze jeżdża. Futbol już nie gra, bo kolana mam już śruby i różne rzeczy, ale bez sportu nie czuję się dobrze. No to ja nie godą z jakim kibicuję, bo to nie wolno, bo że wiemy, na jakim terenie jest. Różnie tu jest. Także przepraszamy was bardzo, nie godą. Ale to widać. Słuchaj, ja też nigdy nie godą, bo jak tam że kiedyś chciał się reklamować, też nie powiem jaką drużyną i tam zrobić na takiej reklamówce drużyna, to mi padali, wiesz co, Karlusie, ty wiesz, kaj mieszkasz? Nie, chcesz mieć auto całe, albo siekiera w dachu. Ale powiem taką ciekawostkę a propos tam Kajmieszków, nie? Że jest tam 21 lot i powiem, że tam gadają w Chorzowie, że to tam hacharstwo, ale ja powiem taką rzecz, że mi tam żadnego złego słowa jeszcze nie powiedział. To jest niesamowite. Być może to się wiąże tak, że ten Faroż to coś godą, że on zawsze jest taki, on jest i koniec, wszystko musi załatwić, nie? I on nigdy też na tych ludzi nie ryczą, nie wygaduje im czegoś. Być może to jest taka siła tej parafii, nie? Może 4 Faroży, nie? 4 Faroży, ale jak powołań będziemy, to może ten rekord dalej pójdzie,
bo biskupowie nie, wyście są księże proboszczu za młodzi. Ale on wie, że jest młody. Że są za młodzi i będziecie musieli duży, no bo jak na nartach jeździcie, pszczoły mocie, to się i na choróbskach znocie, bo tam od pszczół to propolis i takie rustomaj, te insze rzeczy się stosuje, nie? Miód też lekarstwo jak naturalne jak najbardziej, nie? Miód najlepiej smakuje z tego rejonu, się mieszko. To jest taka stara zasada. Ja? Przy okazji, jak ktoś kupuje miody. Aha, czyli jak... Ino od pszczelarzy, nie? Ja, czyli od tego, kiedy Tamkaj mieszko, tamkaj te pszczoły robią, one latają się na 8 kilometrów, czyli one mają to, czego Czyli nam na brakuje. Godula wasze pszczoły dolecą? Nie. O, 8 to już kilometrów szkoda. nie doleci. To by pomiot przyszedł. To potem za ciężko ma nazwać. Aha, zamiast na rapia. Ja. To jest pszczoły, patrzenie na świat pszczół, tu się jakby tak mogę pokłonić przed tymi moimi, co mnie prowadzą w tym pszczelarstwie, bo są by nie do rady. No to jest świat przekochany, nie? Fantastyczny, uczy w ogóle wszystkiego, co w życiu potrzebne. No ja, bo i pokory, i pracowitości, i... Wszystkim obserwacja mówi o tym, że tam dokładnie jak Pan Bóg stworzył, tak to musi być. Nie robisz inaczej, koniec, giniesz, nie? Czyli tamta Nawet monarchia... matka uciekła. Ja, tamta monarchia, że tak powiem, taki końcek tego Królestwa Bożego. Może nie, no bo Świetnie całe... by to skończyli, że nie ta monarchia i teraz na sprawy polityczne, no tak Królestwo Boże. te Królestwo, Coś w taki tym jest. końcek. Coś w tym jest. Nie całe, bo Królestwo Boże nie z tego świata, nie jak powiedział... Że że jest- gadają mądrzy ci, co się tam tym szkrobią w tych Piśmie Świętym, to oni zawsze gadają, że jak Pan Bóg cię stworzył na swoje podobieństwo, to masz wystarczająco dużo mądrości, rozumu, uczuć, analizy, sądów, żebyś się poradził w życiu. Pan Bóg nie stworzył byle czego. Musisz dać rady. No to wiecie co, skończyliśmy na tym, bo to jest bardzo fajna puenta. Z pomboczkiem wszystkim. Panem Bogiem. Na dzisiaj to by było już tyle. Zatem zapraszam do oglądania zaś.